Wel, mae Clonc 360 yn falch iawn o gael bod yn cwmni y Parchedig Densil Morgan prawn 'ma yn dilyn cyfarfod cyntaf o Cadwyn Teifi wyneb y wyneb ers mis Mawrth 2020. Felly diolch yn fawr iawn Densil am cael cyfle yma i gael sgwrs efo chi yn dilyn y cyfarfod. Gai Holi ddechrau be yn union ydy Cadwyn Teifi a be mae Cadwyn Teifi yn ei wneud? Wel, mae Cadwyn Teifi yn weledigaeth a ddaeth o'r capeli ar eglwysu lleol fan hyn yn Llanbed, rhwng Llanbed a Thregaron, a dweud y gwir, yn cynnwys yr eglwysu Anglicanaidd, yr eglwysu Enwadol, yr eglwysu Efengylaidd a chyfeillion eraill oedd yn teimlo rhyw faich mewn wirionedd ynglyn â genhadu a cymeradwyo'r ffydd Gristnogol ymhlith bobl ifanc a theuluoedd ifanc. I ni'n ymwybodol iawn, chymod, yn y capeli, i ni'n gwneud yn gwaith, ond i ni'n teimlo bod yna genhedlaeth, dwy genhedlaeth efallai wedi mynd ar goll o'r capeli. Ac yn lle bod ni'n disgwyl iddyn nhw ddod i'r capeli, y teimlad oedd bod rhaid i ni cynnig rhywbeth i bobl ifanc yn nalgylch y ddwy ysgol uwchradd a'r ysgolion iau yn y cylch hyn o ran gweithio gyda phobl ifanc, cynnal gweithgareddau ynglyn â phobl ifanc, a sôn am anturiaeth y ffydd Gristnogol mewn ffordd a fydd yn denu y genhedlaeth sydd yn codi. Felly, y ddwy ysgol uwchradd felly ydy ysgol Bro Pedr yma yn Llanbed ac ysgol Henry Richard yn Thregaron, a wedyn yr ysgolion cynradd sydd yn bwydo i mewn i'r ddwy ysgol yno. Wedyn, o ran yr ysgolion felly, ydych chi'n edrych ar gael person mewn rhyw swydd felly i gydweithio efo'r ysgolion? Ie, dyna i ni'n gwneud hyn mewn partneriaeth ac undeb y gair. A beth ydy undeb y gair? Mae'n gorff Cristnogol trwy Ynysoedd Prydain sydd yn gweithio yn yr ysgolion. Gweithwyr sydd yn helpu'r athrawon, helpu'r plant ac yn gwneud hynny o dan gyfarwyddyd yr ysgolion, ond sydd yna yn gefn i'r gweithgareddau hynny. Buon ni'n ffodus iawn o ran fe wnaethon ni benodi gweithiwr ardderchog ychydig, 2 blynedd yn ôl erbyn hyn, ond gweithio'r modd oedd rhaid iddi ymddiswyddo'r gwaith ar ôl bod yn y gwaith am 6 mis, ond trwy wneud hynny fe wnaethon ni gychwyn ar y gwaith o ledaenu y weledigaeth yma, ond wrth gwrs ers hynny fe ddaeth y Covid a mae'r gweithgareddau wedi gorfod dod i ben am fod bywyd yr ysgolion wedi newid yn sylfaenol oddi ar hynny. Nawr yn bod ni o leia yn symud allan gan bwyll ac yn gyfrifol cadw at y rheolau, ond gan obeithio bod ni'n symud i gyfnod newydd, i ni yn gobeithio gwneud penodiad arall a byddwn ni'n hysbysebu ar gyfer rhywun brwd ifanc sydd yn deall bobl ifanc ac sydd yn fodlon bod yn gefn i bobl ifanc, a'r gobaith yw a gallwn ni benodi rhywun i'r gwaith yma rhywbryd yn ystod y misoedd diwetha neu'n sicr y flwyddyn nesaf sydd yn dod. So felly, ydych chi'n hysbysebu ar hyn o bryd. Swydd llawn amser ydi wedyn neu'r rhan amser? Wel, fel oedd yn digwydd bod i'r sawl oedd yn gwneud y gwaith o'r blaen, oedd yn rhan amser, ond petai na rhywun yn dod ac yn dweud allan ni benodi nhw yn llawn amser, byddwn ni'n fodlon gwneud hynny. Mae yna fodd i wneud hynny, a mae yna ddigon o waith, dwi'n credu, i rywun gwneud y gwaith yma yn llawn amser. A swydd barhaol wedyn, neu sut fydd y swydd yn gweithio? Am y tro, am 2 flynedd. Mae'n swydd ardderchog i rywun ifanc sydd efallai wedi gadael y coleg, sydd yn teimlo bod nhw yn cael eu galw i wneud gwaith Cristnogol. Yn sicr am 2 flynedd gallu hyn fod yn brofiad gwerthfawr i berson o'r fath, ac y byddwn ni hefyd yn falch iawn o fedru defnyddio egnion rhywun ifanc i wneud y gwaith yma. Wel, gobeithio Densil fydd yr cyfweliad yma yn ysgogi bobl i fod â diddordeb yn y swydd, a gobeithio fydd yna nifer o bobl fydd yn gwylio a diddordeb ac yn cysylltu efo'r swydd. Wedyn, y peth gorau yn wneud ydy cysylltu efo chi wedyn? Cysylltu gyda fi allan ni
roi'r wybodaeth ynglyn â sut mae gwneud hynny yn clonc ei hunan, ynddo fe, a byddwn ni'n falch iawn o fedru goleio rhywun, neu dweud rhywbeth ymhellach, neu hyd yn oed gyda, os oes yna rhywun yn gwylio hyn, rhyw berson ifanc Cristnogol brwd sydd yn teimlo bod nhw'n cael ei galw i wneud hyn i bod nhw'n cysylltu â fi. A ydych chi hefyd a diddordeb i gael mwy o ymddiriedolwyr hefyd, os dwi wedi deall? Mae hynny yn wir. Ar hyn o bryd mae yna tua 7 neu 8 ohonyn ni sydd ar y pwyllgor yn cynrychioli Eglwys Llanbed, yr Eglwysi Anglicanaidd eraill, yr Henaduriaeth, Nine yn Noddfa a hefyd yr Eglwys Efengylaidd. Felly mae'n rychwant eang iawn o bobl sydd ar y pwyllgor. Mae aelodau'r pwyllgor wedi gorfod newid yn lle diweddar, felly mae yna le ar gyfer ymddiriedolwyr hefyd. Felly petai rhywun yn teimlo y gallen nhw gyfrannu, felly byddwn ni'n falch iawn i ddweud gair wrthyn nhw hefyd. Wel, diolch yn fawr iawn, Densil, a ga i ddymuno dda i chi ar ran pawb yn clonc 360 fel pwyllgor wrth i chi chwilio am berson newydd i gymryd y swydd ac hefyd wrth gwrs ar gyfer penodi ymddiriedolwyr newydd i ymuno yn eich tîm gweithgar chi. A pob dymuniad da